Hnub no na, kuv yuav show nej kuv kho lub tsho no na yom. Lub tsho no ib yam li lawv muab ua ib daim ua loj zog yom, daim ntawm xub ntiag. Daim ntawm xub ntiag no nws loj tshaj daim ntawm nrab qaum na. Nws zoo li no na. Nws zoo li no. Ces kuv yuav muab ua kom daim ntawm xub ntiag no, tus tswv no nws yuav kom muab ua kom sib luag na, es kom nws txhob muaj ib daim loj ib daim me na, rau qhov nws tsis nyiam. Es kuv show nej hais tias kuv ua li cas. Nws zoo li no, ok. Nws zoo li no, daim no loj li no na yom. Ces kuv yuav muab ua qhov no kom ob daim, daim no luaj ib yam daim no na. Ces kuv ua show nej na. Es yog nej twb muaj tej khaub ncaws